Хабар соңында арнамыздан былғар қолғап шеберлерінің шайқасын жібермей тамашалайтын көрерменге жағымды ақпар. Ертең таңғы 7-де Ақыштың Лас-Вегас қаласында кәсіпқой боксқа жеңіліс көрмеген жерлесіміз Бекман Сойлыбаев екінші жартылай орта салмақта WBC International тұжырымы бойынша чемпиондық атағын қорғайды. Қарсыласы мексикалық Фернандо Варгас кеш Ақышта ESPN арнасы арқылы төрткүл дүниеге таратылады, ал елімізде бұл кәсіби бокс кешін тікелей эфирде хабар арнасы ертең таңғы сағат 7-те тікелей эфирде көрсететін болады. Бокс шоу алдында Бекман Сойлыбаев жерлестеріне сәлемдеме жолдаған болатын, назарларыңызға ұсынамыз. Ассалам алейкум, қазақ елі. 20-ші қазан күні таңғы сағат 7:00-де хабар арнасында менің жекпе-жегім көрсетіледі. Көріңіздер, қолдау көрсетіңіздер, және хабар арнасын үлкен алғысым айтам, жекпе-жегін көрсетіп жатырмын. Алға Қазақстан!